Yes man. An amito atit ka Acholi. Koni laming mo cako ni ne alubo gworo lumat jai. Man gitye ka cero Joseph Lam. An kiroko an aroka. Ni nyere nen cal latin luk pa Jah fire. Gin yug aryoni dong gubalo ngwec kit gum oromo let me set all of them on fire. An macalo Rwot aloo lutwa wuwinya, tye lago wer mo ma kilwongo nyinge ni G-Pet i dye Kitgum kany ma ocoyo lok marac i Facebook. Ocoyo lok ni lawer mo ma loye ki gulu peke, lawer-ni tye nyinge G-Pet. So, latin ma kilwongo nyinge ni Joseph Lampi-ni pe bene angeyo, pe bene amito ange latin eno-ni. Now latin-ni tele ma tye i kingi gin-ni G-Pet, latin tye rwako an aye. An Rwot kulu, balla mo keken peke. Jo okene cawa weng cako ni aloo layela, ento wa leba mo ma piny nyo matidi ma angamo ki nying lam peke. Ento latin-ni me ngwette me cito wa i studio me goyo wa wer me yeto an, myero awacce ni life Acholi ene wubingeyo an abibedo anga. Lam gwokke, Joseph lam gwokke, odoo bikok i teri. Ma kadi nge mwaka adi odoo bikok i te in. Kadi gam loka ni an pe aparo ento mega ni pe lok me yenyo comments i social media. In iroko labwor pingo? Labwor ka onino iroko pingo? Gwok ka onino iroko pingo? Tele ka tye i kinwu ni jipet ilwongo iye nying an pingo? Nen ba, style wu ma wutye ka yenyo kwede ki yweka ocakke ki i kom dijagla, wucako yeto an, wubino en wa i kom gine. Dano calo calo jo Emerald gi weng yeto an, weng me nongo yweka. Pe i kom in, Joseph Lam. Joseph Lam, Joseph Lam gwok wii. An pe agin tuku, an dano ma kiwiro ki moo, an Rwot ma pe agin tuku. I am also the king of the Rastafari, so a bomboclat, dano ma tere ki cet calo in pe twero lanyo an kumeno, latin. So aculi macalo kakana, luwer, an amito luwer oribbe. Amito acwal message eni bot Judas bene. Judas, I warning latinni eni. Nyeri tye ka lwongo nying Souls of Africa, ateno in macalo Judas, iworo an. Judas ogoyo wa wer ni, Amito abed calo Rwot aloo me mucwini, Judas. Pe latin lakwot cet eni. Ci Judas an awori, ka mo keken ma itye iye, kadi in latin i nge an, in laworo. Lutino bulu dok amyero awecwu lumuku wupwony woro. Man message ma cito bot Laxy Movers be macalo ladit wi luwer ma gulu. Lwong latin eni in icik latin eni pien latin obidonyo i twon soket mo. An atye ki mony, atye ki dul mony me kaka an atye kwede ma latin kadi wa dano atye gulu kuca. Ci man warning. Acwali wai ni ka ngat obalo kong imiye warning. Tele wu ma wun tye ki jipet in fact tele otele miming. Hip hop pe me pyem ya. An amyero agony wi dano oko weng. Wer pe obedo me pyemo jone. Wer obedo pwony. Yes! Ka dong kare ma wan ocako wer con ma in itye kwe lam, nongo pwod itye wa i pyer mumani nyo itye i pyer bobani en in. Ci in itemo tele ki type dano eni. Dong in ibidoko legend pa yero an. Kobedo calo an atye ka woko award, atye ka award gang. Ibidoko legend pa yero an. Pingo wungwette? Ka in imito iyeny yweka, yeny ka ada. Ka in imito iyeny yweka, yeny ka ada dok imi woro jone. Man Bob Marley gupyem ka nga? Bob Marley ki luwer madongo-ni gupyem ka nga-gi? Yes! Peter Tosh gubedo ka pyem ki anga-gi? Gu conquering the whole of the world. En gin oweko luwer macalo Acholi pe dongo pien tye atele ki lawoti. Itwero lakwot cet mo ma pe itye niang the meaning of hip hop. Hip hop pe tele ojone. Hip hop music pe me tele. Hip hop music is for education. Hip hop music me pwonyo wi lobo, pe me tele. So this is a last warning to you Joseph Lampin. Lingo lirwit. Dok bene pe imed igamo lokani. In kadi ka igamo lokani, an pud abiyenyo in. Teke imedo igamo lokani ni itye amedo awoni. Ma mega ni atamo ni myero alok i werni, wer me ming, wer kwoto cet ma in iwero me yeto an. Dok lokeni myero ogiko. Dok man bicito bot Acholi weng. Kit wic moni tek wic moni ma wun ci an ta apwonye ba, an ta lagwe tyen ba, an pe giroka an ba. An ka wutye yenyo ni an acak goyo dano ci abicako goyo dano. Dong wukato woko kakare, wutye aroka nonono bal atye kweyo jone, wucako i kom jo, wubino i kom jago, man dok kom in lam, wuyela pingo jone, bal atye kwene. Ladit moni ma tye bolo lutino Yes! wabitumo Bal atye kwene. Wun dong wek an akok piwa. Ladit moni ma tye bolo lutino lok kom king ipwo marac. Tele moni ma tye i kin Yidwum ki Gulu obed peke. An macalo Rwot alo atye a declaring macalo Rwot ni tele mo peke i kin Kitgum ki Gulu. Wan watye acel. Acholi tye acel. Tele me ming pa luwer myero ogiko ka in pud itele nongo wii eni. Jo obino i kom jago man dok kom in lam. Wuyela pingo jone? Bal atye kwene? Ladit moni ma tye. Bwalo lutino. Yes! Wabitumo. Bala tye kwene? Muto wera Ci, ala ogwok koko wiwu. piwa. Latin Dok man bene- maca bwalo lutino loko mkingi pwo marac. Tele moni ma tye i kin Kitgum ki Gulu obed peke. An macalo Rwot alo atye a declaring macalo Rwot ni tele mo peke i kin Kitgum ki Gulu. Wan watye acel. Acholi tye acel. Tele me ming pa luwene myero ogiko ka in pud itele nongo wii eni ding. Dok adami nongo goro. Okoto koto wii nongo goro. Mono gin ma myero awac ka maleng. Ci man aye lok ma myero awac kudiko ni bot kakana lok me cwer cwiny ni i wange watye ka tute me cito anyim, watye ka tute pi progress ento lukwot tyet mogo pud tame ki dwal tyen ki tele. Ki dong amito amyero awon i Gpet, Gpet ka posting lok miming i Facebook wek gicako yeto ki an Rwot gwok wii marac Gpet. An angeyo ka ma in itye iye abino anongi physically. Gpet pe item nwo i post eni awinyo bene pe ikwayo wa kica in wii dit. Tera kong pwod pe ingeyo ni en in Gpet. Ci a igwokke. Tele ma mego iwek giketo iye an pingo en in Gpet. Ci ka icalo in ma itye kit gum kany lokke wabityeko i kinwa wani kwedi. Ci i lok eni an cwinya cwer iye ma konye peke. Lutino ma tye atele tel gi lyero man gin nongo gitye tele keda. Wugik lwongo nying an o. Dogwu mukwokke pe wulwong nying an wun. Ka dong gin atima peke ci dong wubed mot. Wucit acal lagagagala. Wucit lacato lagagemet. Lagalagala ma gilwongo lagamet ka dong wer peke me ka yeto an. Ol Emmanuel Selassie Aija Rastafari.